Halleluiah. Amen. Topa hoihna pulak khawm dih ni. Topa hoih hi kei tungah, thum vei, khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Amen. Inah nakpi takinah lungdam, tuninah siamah nunah nunginah hun zang ding hong gen tak cianginah na senpi diam hong cinah, tua pana kei zong senpi lo ci leng lah nunga hanthotna khat ka zak pen pammaih sa lua kai cak tak cianga, siapa khat i hanthotna khat ah bang gen hiam cih leh, nang hun hong tun, nang kiang lamah maw taw, Kha Siangtho huih nun khat hong lut tak cianginah na san kei leh tua Kha Siangtho huih nung pen bang hun teng tung kik ding cih kithei lo hi ci mawk ai tak cianga, siamah nun hong seh khat pen bang hun teng tung kik ding cih kithei lo hi tak cianga, siamah senpi kei ci la ci ngam lo e. Tua hi tak cianga siamah na hong muang maw ka cih leh, na senpi diam hong ci hi cianga, ei lungdam ngei siamah nong muan leh ci pah a lian. Siam man hi lo. Mata siam man a hong ding ding hi peuhmah lo. Tuninah bangmah i zohnah ama kammal a siangtho en i pulak a i pulak kei zongah ama kammal a siangtho hinah, ama kammalte a pulak dinginah tuni kei zong hong kiging hi ing. Amen. Mimal kim Topan thupha hong pia hen. Tuninah ka gen nop inah ka thulu dinginah bang tel ka hiam cih leh, dam na ut hiam? Halleluiah. Amen. Dam na ut hiam? Tuninah dam nading i cih tak ciang maw taw, leitung dam nading zong tampi tak om e. Leitung lam paninah dam nading i deihna tampi tak om. I cisa dam nading zong kideih mah. Ahi zonginah tua tuninah dam nading i cihna maw taw, siavuan siamahte kiang paninah damna tuamtuamte hi lo. Mi tampi takte hong piak theih damnate hi lo inah, Jesu hong piak damna hi ngiat e ve. Halleluiah. Tua Jesu hong piak damna i cih pen maw, sum le pai zong tawh kilei thei lo, a mawkna hi mawk ai ve. Amen. Tua leh a mawkna hi leh i banga i dam ziauziau nading a senpi diam? A mawkna hi inah poi vo, dam ziau neih ci leng la kingah tuan sam lo. Ama kiang pana hong pai damna pen upna tawh hi. Halleluiah. Lai Siangtho mun khat hong sim ning ei. Marka lian 9, neu 24. Thakhatin naupangpa kiko a, ka um hi, ka upna a kicin nadingin hong huh in, a ci hi. Halleluiah. Kiamna khat nei ni. Lungdam ung ei Topa, tuninah nangma kammalte pulak ding kithawi laitak hihte sungah nangma Kha Siangtho in hong ompih inla, aw Topa Pasian, na tate a dinginah kitangsam na sak kammalte nangmah mah in hong gen in. Ka hunte a patna pan a laizah tawp dong nangma khut sung a ngap ing a, vanglian kum bia ka Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Hih Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh, ka um hi, thakhat thu ah ka um hi, ka upna hong cingtaksak in ci mawk ai ve. Halleluiah. Tuninah hih Lai Siangtho i et tak cianginah bang thu kimu thei hiam cih leh, dawi a vei naupangpa pen Jesu in damsak hi mawk ai ve. Amen. Dawi a vei naupangpa pen Jesu in a damsak. Tua mipa pen bangci dan a na hiam cih leh, a neu 21na le 22na i et tak cianginah bang na gen hiam cih leh, amah pen, ahi a tungtengah bang na gen hiam cih leh, amah pen dam lo inah, amah le amah a sih theih nadingah kibawl kei, amah le amah kong kawkawp zel. Tua zah donginah om laitakinah Jesu hong tung hi ci ai ve. Halleluiah. Jesu hong tung ngiat. Jesu hong tunginah tua hong tun tak cianginah Jesu inah bang gen hiam cih leh, Jesu inah a nat a sau vei ta hiam, bang huna kipana hih bangah a na hiam cinah a pate kiang hong dot tak ciang a pa inah bang gen hiam cih leh, a neu tung pek paninah a na hi, a neu tung pek pana ahi cisa hi. Amah le amah sih nading, meikuang sungah lensuk ding khawng, ahih kei leh maw taw tui sungah amah le amah kithah ding khawng inah hanciam hi. Tua ahih manin Topa aw, na huh, nong huh zawh ding leh na hih theih leh, na hih theih leh hong huh in cinah a pa inah, tua naupangpa i pa inah Jesu kiang hong gen hi. Ahi zonginah Jesu inah hih munah a deih het loh thu khat om ai ve. Bang hiam cih leh, na hih theih leh a cih penpen deih lo sa ai ve. Halleluiah. Na hih theih leh a cih pen Jesu in deih lo mawk ai ve. Bang hanginah na hih theih leh ci na hiam ci mawk ai ve. Amen. Pasian i hih theihna kiciangtan a hiam hi mawk hi. Halleluiah. Tua ahih maninah i sanggamte maw taw, i pa, i nu, i u, i naute a dam nadinginah i nuntaknate sungah kisa tangsam pen bang hiam cih leh, Jesu i hih theihna i up ding bek kitangsam ai ve. Amen. Tunah hih Lai Siangtho sungah a tapa a dam nadingin ah kua upna kisam hiam cih leh a tapa i upna kisam lo a, a pa i upna kisam ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah hiah Sia Khai Bang pen nungin ah a thungetna hong pulak khat in ah bang hiam lamdang kisa leh hih Lai Siangtho tawh zong kituak ka sak pen a pa i kikhel nadinga pen deihtaka thu ngen a ka um hi ci ngiat mawk ahi ve. Halleluiah. Hih Lai Siangtho sungah na tapa dam ding na um hiam? Tua gen mah bangin ah hih a neu 24na sungah a pa zong kipei kei sam hi ding ahi ve. Ngaihsun kei ding, Jesu cih pen na a damsak pa hi mah vaw, hih Pasian tapa hi mah vaw cih a tel tak ciangah pen um in ah, a yang nak up zawh nai lo ahih ciangah, um a yang nak up zawh nai lo ahih tak ciangah bang ci ta, thakhat tap ding to a, ka um hi, a yang ka upna hong khauhsak in, ka upna hong picingsak in ci mawk ahi ve. Halleluiah. I upnate maw khat veivei tak ciang Jesu i up tak ciangah khat vei a picing pa khawng kisa thei e. A kei a kipan a picing pa khawng kisa thei. A yang a pen hih munah bang na gen hiam cih leh ka upna hong picingsak in ci ve. Amen. Hong cingtaksak in ci. Halleluiah. I upna pen a picing semsem lamah a tai ding hi zaw ve. Halleluiah. Jesu i up tak ciangah upna ciang bek hi lo, upna picing semsem ding, amah itna sungah zung thuk khah semsem ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ciangin ah Marka a lian 10na mah, a lian 10na sung. Marka a lian 10na, a neu 46na panin ah i et tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh Bartibai i damna. Hih mipa pen mittaw lampi ah a om mi khat hi a, i theihtheihsa mah bangin ah khutdawh ngenin ah a om hi. Jesu pen koi munah hong pai hiam cih leh Jericho kulhpi ah hong lut ahi ve. Halleluiah. Jericho kulhpi pen hih kei zong Lai Siangtho sungah ka simsimna le ka thangahna mun khat a pa hi in ah, bang hangin ah Jericho kulhpi panin ah damna pen hong kipan sese hiam? Bang hangin ah hih kulhpi Jesu in ah na lamdang a bawl ding ciang ahih kei leh dam lote a damsak ding tak ciang bang hangin ah hih kulhpi ta gen den kei hiam? Hih khuapi ta bang hangin ah gen den kei hiam cih ka ngaihsut tak ciangin ah Lai Siangtho Joshua hun lai-in ah bang na gen hiam cih leh tua Jericho kulhpi pen Israel mite in ah upna tawh a na cipsak uh hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua munah upna tawh ni khat a khat vei kimkot, ni nih a nih vei, ni nih a nih vei, thum vei, nih vei. Cuba ni khat a khat vei ta kimkot ni, ni sagihna tak ciangah sagih vei kimkot a, deihtaka upna tawh a pulak uh takteh, a awt uh takteh, a cip ziahna khua ahi ve tua pen. Halleluiah. Tua ciah Pasian kiangah mah tawh upna tawh Israel minam khempeuh, Israel minam bup khempeuh in ah a upna uh pen a zat masakna pen tua mun ahi ve. Tua hi tak ciangah pen hih munah bang na gen hiam cih leh Zekhe a dam nading, Zekhe a suahtak nading koi pan a kipan hiam cih leh amah zong pen hih Jericho kulh mah pan ahi ve. Jericho khuapi mah pan ahi ve. Tua mah pana Jesu in va mu, siahdongte tuamtuamte tua mah pana Jesu in va mu hi. Tua panin ah damna a ngah tampi tak om hi. Tua mah bangin ah hih munah bang na gen hiam cih leh tua Bartibai in ah mi tampi tak, Bartibai pen a tutna mun khatah tu, mun khatah tu siahdong, mite kiang mah tawh ngen kawikawi, pek khat pek nih pia un. No a dingin ah pek khat pek nih ahi hangin ah kei a ding ka gilvahna khat hi ci-a khutdawh ngen a a om mipa hi ve. Ahi hangin ah tua munah mi tampi takte nisimin ah nawk den nawk den napi-in Jesu hong pai ni tak ciangin ah a lamdangna khat hong kikhel mawk ahi ve. Halleluiah. Jesu hong pai tak ciangin ah Jesu ahihna thu a theih takteh ci ve. Amen. Jesu ahihna thu a theih takteh tua mittawpa pen om mawkmawk lo a, Pasian Tapa Jesu, David suan Jesu aw, kei hong hehpih in ci mawk ahi ve. Halleluiah. David suan Jesu aw, kei hong hehpih in, kei hong damsak in ci mawk ahi ve. Amen. Amah hong kiko a, amah hong kiko in ah a kiko tak ciang a nungzui teng Peter-te, Johan-te, a tuamtuam teng in ah nawngkaisa, nawngkaisa in ah bang gen hiam cih leh pau ken ci-in ah a pau loh nadingin ah Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh a tai hi ci ve. A pau loh nadingin ah Lai Siangtho sungah tai, tai ngiat, pau ken. Jesu in ah nang hong don kenteh cih nopna hi ve. Jesu in nang phawk kha kenteh. Awngkhia kenla na omna om khinkhia lel in a ci hi ve. Ahi zongin ah tua mipa pen lamdang in ah bang gen hiam cih leh, tua lawmte in ah a kham tak uh tak ciang bang na hih sem cih leh, nakpi takin ah awng semsem ci hi ve. Halleluiah. Ken beh hih pen thangah kai ve. Nakpi taka awng semsem. Mi tampi takte in ah maw, biakinn khawng i kikhopkhop hanga pen khat veivei tak cianga a no bel thei khang in ah, kote pawl, keite pawl pen bang pen ka mite i itna tang zo lo ci ding maw, ci leng zong kikhial kenteh. Pasian itna sim loh pen leitungah a kipom kei kei a dingin. Ahih manin ah lungdamna thu khawng mite tawh i gen ziahziah tak ciangah bang khawng kigen hiam cih leh maw, hih pa tu khua thu khawng gengen in ah mailamah bang ci ding na en vo. I mai i zak tektek khua tawh hong kici e. Ahi hangah hih hong kicih laitak bel na mah e maw. Ahi hangah inn tun tak ciang ngaihsun kik, Lai Siangtho sim i ngaihsut kik takte a tua tengin thang pia mawk e. Halleluiah. Tua tengin thang pia i tak ciangah en un, hih pa mai-ah bang ci ding, tu in ah hiah awng awng ei, zing ciang koi teng tung ding en vo, lam gei tung ding hi ci mi i kam panah hong pai aw hi ve tua. Ahi hangah tua aw ka zak tak ciangah bang thangah se kei hiam cih leh, en un, mite na zing ciangah lam gei tung ding hong ci. En un, mite tua hong cite muhna mai mahmah lam gei ka tung hiam? Halleluiah. Lam gei ka tung hiam ci-a pen Pasian in ah thathak hong guan mawk ahi ve. Amen. Tua zah khop mah a pen hih mittawpa, mittawpa pen nakpi takin ah hong kiko. Pasian mai nakpi tak hong kiko. Jesu, David suan Jesu, kei hong hehpih in. David suan Jesu, kei hong hehpih in, ci-a awt tak ciang mite in ah tho kei, paupau ken, om hithiat in. Ahi hangin ah Jesu in ah hih pen a kiko masak in ah khawl pah lo napi in, a gal deuh, a gamla khat deuh a tun tak ciangah Jesu hong khawl a, Jesu in ah bang gen hiam cih leh, kua hiam hong ka kiangah hong paipih un, ci hi ve. Halleluiah. A nuai-ah i etsuk tak ciangin ah bang gen hiam cih leh, a nuai-ah 49na sungah i et tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, tua ciangin Jesu in khawl in a nungzuite kiangah, va sam un, a ci hi. Halleluiah. Tua a kiko mipa va sam un, ka kiangah hong paipih un, ci hi ve. Amen. Na kikona, mite i simmawhna, mite i nuainenna, mite i khe tawh totcilna, mite i cil nuai-ah i om hang maw, koi? Jesu kiang kikoko peuh leng pen Jesu in ah pen ka kiangah hong pai in, ka kiangah hong sam un cih hun hong tung ding hi ve. Halleluiah. Ka kiangah hong pai hen, ka kiangah hong pai un, hong cih hun hong tung ding hi ve. A nuai-ah nungzui teng zong va pai, va sam dia va pai ta, den a a gen pa uh, paupau ken a cih mipa uh va sam a kiangah, a khut pan a len va paipih, a nih, mi nih, mi na, a Lai Siangtho bel kigelh kei in ah, a khut langkhat tua ka hi pa dom dan ahi ve. Langkhat tua dom in ah paipih lian. Bang gen lai hiam cih leh nungzuite in, lau kei o, lunghimawh nawn kei o, na lung kinuamsak o, Jesu in hong sam ei, ci mawk ahi ve. Halleluiah. Jesu in hong sam ei, na lung kinuamsak in, a cih nak leh Jesu in a sap nak leh bang kitangsam, bang hangin ah Jesu sam, a sap nak hep a cingsak ding a Jesu in a sam hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua mipa i lunggulhna bang, a lunggulhna khempeuh a cingsak ding a Jesu in a sam ta. Tua ahih manin ah a den mah a paupau ken a cite mah in ah, a khut ban uh pan a kha in ah, pai in, Jesu in nang hong sam ta, kilungnuamsak in, ci mawk ahi ve. Halleluiah. Nang hong nuainente, nang hong simmawhte, nang hong gensiate mah in ni khat ni teh pahtawi nang pia ding hi. Halleluiah. Ni khat ni tak ciangah nang kiang mah thudong ah hong pai lel ding ahi ve. Amen. Thu khawng ngensak ding ahi ve. Halleluiah. Ka UN mabante uh thu hong ngetsak in cih khawng pai ding ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah Jesu sam ngiat ding. Halleluiah. Tua banah hih mipa, hih mittawpa pen bangci lai hiam cih leh, amah pen mittaw khua mu lo napi in, hih munah a neu 50na sungah bang gen hiam cih leh, deihtak a thakhat thu ah a puan teng suah mawk ahi ve. Halleluiah. A puan suah, amah bang puan suah hiam cih leh, tua lai-a mittawte ahih leh amau puansilh khat nei ve. Puansilh a tuam khat nei ve, mittawte puansilh a tuam khat nei. Tua hi tak ciang pen hih mi a muh nak leh, hei, mittaw hi awn vo, a ci a kipan. Tua hi tak ciang tua puan pen thakhat thu in ah hong suah hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Ama upna tawh hong suah mawk ahi ve. Amen. Ahi hang a mit mu nai lo, mu ding hih nungzuipa'n den a phi gen khin hi ven. Halleluiah. Kilungnuamsak in, Jesu in hong sam hi ci mawk ahi ven. Amen. Tua sung, tua a kammal sung bekbek ah pen na deih khempeuh kicing hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua ahih tak ciangah pen lawmpa zong pen thakhat thu a puan suah hi ci mawk ahi ve. Amen. A puan suah, bang puan suah ding tuni-in ah eite sungah maw? Bang puan suah ding, i puan suah ding tampi tak om ei. Jesu in hong sap tak ciangin ah zawnna puante suah ding. Halleluiah. Zawnna puante suah ding, kicin lohna puante suah ding, mite hong hawm thawhthawhna puante suah ding hi mawk ahi ve. Amen. I suah ding puan pen tam peuhmah hi. Kei bang hi leh bang pen note a sang tam suah, ka suah ding nak tam lua. Tua zah mah Jesu kiangah bangmah ka hih lohpi mah in ah Jesu ka zot tak ciang a lamdang mahmah khat ah ka theih thu ka gen zel khat in ah bang hiam cih leh, nidangin ah la zong sa thei lo ka hi ve. A tun zong a sa thei tuan hi lo maw. Nidang la zong sa thei lo, music zong tum thei lo, a kisin lo maw ci leng na kisin lua, kum nih bang kisin, sai ngekngek, sai ngekngek, piang vet lo hi lian. Tuate sungah a lamdang mahmah khat bang piang hiam cih leh, music ka tum theih loh laitakin ah music tum thei tampi tak tawh hong kithuahsak ahi ve. Halleluiah. La ka sak theih loh laitakin ah la sa thei tampi tak tawh hong kithuahsak ahi ve. Amen. Tua ahih ciangah pen ka nuntaknate sungah khat veivei tak ciang i thumthumna, i tautaunate, thumthum kei, tautau kei mah hang e. Maw taw, mi Pasian a thei lo khat hi leng, Jesu a nei kha lo khat hi leng, Jesu a nei kha lo khat hi leng, bangzah taka thumna tawh ka nuntakna kidim ding hiam, khat veivei ngaihsun ka hi ve. Jesu nei gige, Topa ken bangmah hih thei lo, mite lakah ken bangmah mah siamna nei lo ka cih kawmkawm mah in ka theih loh kalin Topa in ah ama i lamdang, ama hong ompihna lawmteng pia hi mawk ahi ve. Halleluiah. Ka tun bang pen, no teng bang pen, no le no bang, kei ahi mah maw le kang kici khat e. Ka lawm, kei a dingah pen lawm hoih vive nei ve vua. Amen. A lamdang mahmah lawm hoih kong neih tak ciangah pen ka thanem hun nangawnah pen note hang mah kei a ding zo ka hi ve. Halleluiah. Hih Lai Siangtho sungah bang na gen hiam cih leh, mit, sorry, dam lo pa, pumzaw pa, a pum teng khempeuh zaw kai, lam pai thei lo. Tua mipa i dam nadingin ah maw, ama upna zong kisam lo hi. Halleluiah. Jesu pen inn tualzang khatah thu gen, inn sung khat suak dei ve. Inn sung khatah thu gen, a mai-ah pulpit dan khat in ah amau pen kigual zihziah, mi tampi tak om zihziah. Tua thu a gen ziahziah laitakah pen mihing lite in ah a lawmpa uh a dam lo pa, a kawngzaw, a pumzaw pa pen hong zawng mawk, hong paipih Jesu kiangah. Hong paipih le mi tam lo mahmah ta i tak ciangah nawt zo lo, a mai uh nawt zo lo. Jesu omna paipih ding ci pen hih bang lan, hih bang lampi peuhmah tawh kingah lo, pai nang lampi om lo. Ahi hang tua mite, tua a lawm hoihte in ah bang ci hiam cih leh, a lawmpa uh i dam nading ahih nak leh pen bang ci hiam cih leh, paipih innkuan lam pan hi mai ding ahi ve. Ahi lam mi tam ahih ciangah, hua lam a paipih vingveng in ah inn thatdawn a kahto, inn tung pan a Jesu omna a tung tektek vut bang in ah tua teng a khau tawh khesuk ahi ve. Halleluiah. Tuni in ah eite i dam nading maw, kei ka thahatna, tuni ciang dongah kha sungah maw taw, Pasian thu ah, biakinn ah i kikhopna, i pai ngekngekna pen keima i thahatna hang hi lo hi. Halleluiah. No teng hang hi. No teng i tawh maw taw, no teng in mah in tha nong piakna uh hang hi. A diakin ah hiah U Khai bang pen bang gen nuam kiam cih leh ama bang pen kunpawng kunza tawh ka om lai pek a, amah tawh kithuah ka hi ve. Bangmah hih theih vet lo, home cell bawl ding ci, amau kiangah nasem ka lut lian uh tak ciangah tua ni-a home cell bawl kipan pah. Tunu home cell kipan lian. Hi zeze nai ve, tunu home cell kipan lian. Tua pen home cell man lian le kei ei zatep sa na om uh le thei nu cin ah, ei za kiduh e, za kitep nuam e. A limna khum vangvang khawng ahi khol lo hang a, koi bang a za kitep nuam, tai phei za tep. Lawmte teci pan na kal nangawn a tai hi zeze nai ve. Teci pan sau pawlkhat om ahih ciang tak ciang a, ei hi in teci a pan nak leh pai man ning ei. Inn lam a dan a maw taw, lawmten an nek thu nget in ah, tua pai leh ka gan kha man ning ei cih dan a, an nek thu nget a nget laitak a gan kha pai in a tun kik leh an nek tawh kituak a cih dan khat a. Ko kia zong teci pan sau pawlkhat om ahih tak ciang a, lawm pan teci hong pan nak leh kei pai in ah ka khan a za tep. Tua zah a ka om laitak a, tua zah a om, Tua zama om inah, U Khai in bel tua lai inah bel ka kikhel nading bel bangmah hong gen kei inah, a kam tawh hong gen kei inah, bang tawh hong gen hiam cih leh amah i gamtatna khat tawh hong gen ahi ve. Halleluiah. Amah gamtatna tua bang amah gamta lo pah. Tua hi ciangah amah tawh kithuahthuah i tak ciangah khat gamta khat gamta lo ding cih pen senpi nawn lo. Tua pen kei lam panah suahtak nopna lampi khat hong om pah hi ve. Halleluiah. Tua hi ciang pen kei pen suakta nuam, bang cih ding, bang cih leng suakta ding. A za cih leng la lim sem, khaini cih leng la muam nuam sem. Ka neh teng hih a nuai teng tunah vom lai ve. Tun zong maw ka ha teng. Ahi a ha tu bangah ka muam nawn lo hangah pen, tu bangah ka kih mahmah hangah pen ka muamna ka ha hih tengah amah i lekhana pen bei tuan lo ahi ve. Kikhel, Sia CK Khai in a genna, na kikhel veve a hun om hi a cici. Tua hi inah tua lai-ah pen muam pelh ding ci leng la lim tektek mawk, vaisa cih nading mahmah thei lo. U Khai in zong thu ngenngen leng hoih le lin cia cici a man ve. Senpi le linte ci toto. Ei zong thu i ngenngen, thu zong ngenngen mah i ang a lim tektek mawk ahih ciangah cih nang mahmah thei lo. Tua tak ciangah a sawtna tak ciangah ka kithuahpihte, i lawmte a thupit dan maw. Ka kithuahpihte bangmah hoih lo. A kei pen a tua teng pen zang kei kai tak ciangah senpi mahmah kei ei ci thu ngen. Pasian la it, zate la it. It khawm a nia. Nih it khop ding pen senpi lo tai ciangah a nia it khawm tua laitakin ah Pasian it mahmah. Tua laitakin ah ka nuntakna sungah Sia Kam Hau i thugen khat tha ka ngah mahmah bangin ah bang hiam cih leh na aw na zatna zahzah Pasian in hong zang ning ci ve. Halleluiah. Tu khawngah ka laisai dangtak liangah ka ot kei na bang hiam cih leh kei Pasian zat uh. Amen. Na ot zahzah, na nak ot leh Pasian min phat khawngah na ot ziahziah leh Pasian in ah nang pen zat loh phamawh hi ci mawk a ve. Halleluiah. Tua hi tak ciangah pen kei tua lai pen Pasian mizat khat ut mawk ka hih tak ciangah, mizat khat ut ka hih tak ciangah bang bai zong a ci ni thum sung antang thu ngen. Ni thum sung antang thu ngen gilkial mahmah zate hi veve. A zate ka paih nadingah antang ka hi ve taktakah. Zate, khainite ka muam nawn loh nadingah a antang ka hi ve tua a pen. Ni thum sung an bang ne vet lo gilkial cih taka kial, kial sung tengah lawmten mehlim theithei huan lailai. Tua tawh antang to. Thu ngen. A yangah a uate bel tang lo. Khat vei ni thum antang. Bangmah kilamdanna om lo. Nih vei tang lo lo bangmah kilamdanna om lo. A thum veina ding tak ciangah ka khasiat hong suak ngeungau mawk ka hi ve. Halleluiah. Topa, kei ahi a dingah antang ing a, ka antanna a khiatna om kei mah si e maw ci thu ka nget leh. Tua antan kipat ni ding zingsang ah inah, tua antan ka kipat ni ding zingsang inah bang gen hiam cih leh ka sungtawng pan inah na antan sung bekbek zang kei ve, ni thum sung bek hi ven zang kei ve ci ka sung pana hopihna kician mahmah khat ngah. Tua ciangah aw hi, tua leh zang kei ning hi ni thum sung ci inah kei zong a khai sada bang a tho a lei ka sukha sungah koih lian, koih phitphet hi zeze nai ve. Antan zawhte kimu ni guai hi ta. Tua ciangah ni thum sung zang lo. A toma gen ni na tua antan man ci ni, ni thum sung man ta. Ka man ni zingsang inah pen bang kai, ka man ni hi lo, ka man ni ding tuni a, tuni tawh a man ding a ni thumna ni inah, tua ni inah ka lungsim sungah bang suak hiam cih leh nang ni thum tang zo ve ci, na tang zo ziau kei ding maw ci hong suak mawk a ve. Halleluiah. Na tang zo ziau kei ding maw ci. Aw hi mah ve aw ci. Keng paito nasema kuansa a inn sung inn nung inn nuai a tuaksa ka to kik inah ka van teng lai inah nin pung denna ka ve. Halleluiah. Mihing lam panin ah kihanciam thei kei. I lawmte, i kikholhpihte, zu ka u khai bang pen kei dan khat na hi le bang pen kei bang bel kikhel vet lo ding ka ve. Amah khan ngam kai ve maw. Kikhel vet lo ding. Tu khong a lawmte cih dan le bang khong suak ding cih kithei lo, lam gei khoi tuntun na mel kithei lo. Tua ciah u khai pen bangmah na zang lo ahih tak cianga amah i zat lohna in ah pen kei hong lawh maw kai ve. Halleluiah. Tua ahih tak cianga hih Lai Siangtho sungah bang ei ta, nang i na pa i dam nadingin ah na pa i upna sang nang upna kisam zaw a, na dam nadingin ah nang upna pah sangin na lawmte upna kisam hi. Halleluiah. Tua ahih manin mite adingin ah lawm i hih leh Pasian thu lamah lawm hoih hih sawm ni. Amen. Mite adingin ah dam, mite dam nading i a kisap leh ei upna pen zung thuk sawm ni. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih dam lo mipa pen pumzawpa a dam nadingin ah ama i hanciam peuhmahna kisam lo a, ama i hanciamna kisam lo in ah bang kisam hiam cih leh a lawmte upna in amah damsak hi. Halleluiah. A lawmte upna in inn tung panin ah inn khumzang vut let zen a Jesu kiang a tunsak tak ciang tua Jesu in ah amah pen, ka ta aw, na mawhna kong maisak hi ci mikmek mawk ahi ve. Halleluiah. Ama mawhna mai nading kalkhat zong a suan kul leh suan kul lo. A lawmte ahi ve. Amen. A lawmte in Jesu kiang a tun tak ciang, ka ta, na mawhna kong maisak hi. Na natna pan dam hi teh ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua bang kim lai a zong i lawmte hangin ah i dam tak ciang zong mi pawlkhat in bang gen lai ta, tua a huiphan mah om lai ve amau zong. Jesu na damsak ta, a mawhnate maisak ta. Hih pa kua hiam? A kipilsak pawl ci mai ni. Mataw, hih pa kua hiam? Pasian hi lopi, Pasian pauzah in pau hi ci. Jesu in bang gen hiam cih leh, na mawhna kong maisak hi cih ding le tho inla pai in cih ding koi baih zaw hiam? Halleluiah. Tua munah Pasian Tapa ahihna, Pasian mahmah ahihna pen limlak mawk hi. Halleluiah. Tua mipa hong pai, na lupna phek puan la ciah in. Halleluiah. I lawmte hangin tuni-in eite in damna ngah hi hang. Amen. Kha thu lamah maw, eite zong a thahat kinken hi lo hi hang e. Tuni-in ah ei teng lakah a thahat pen khat om ding hi ve. Ahi zongin ah amah zong thahat pen tuan lo. Bang hang hiam cih leh a lawm teng mah in ah mataw, ei teng mah singkhuah khat pen kuang thei lo. Kua kua gen hiam aw, khat hi mah ve aw tua. Singkhuah khat kuang thei lo, nih le thum mah a kituah tak ciang a kuan mah bangin, a kuan dan a senpih mah bangin, tua sing a kuan tak ciang tua sing hanga a kihal bang kihal hiam? An kihuan maw? An a kihuan leh tua an pen hong so in ah, an hong min in, a gilkialte a ding gilvahna a suah mah bangin, eite zong khat bek hi lo a, khat le nih mah i lawmta teng mah in kipawl in ah, Pasian thu lamah i hat tak ciang, Pasian thu ah kalkhat suan ah i paikhop tak ciang, eite in damna ngah ding hi hang. Halleluiah. I lawmpa a thanem khat in damna ngah ding hi. I lawmpa a thanem khat, a dam lo khat damna ngah ding a, i pa in damna ngah ding, i nu in damna ngah ding, i sanggamte in suahtakna ngah ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah i sanggamte suahtakna ngah nadingin ah amau upna pa a kisam kei. A suakta nai lo mi khat i upna kisam kei. Tua a suakta sa eite upna kisam. Tua ahih manin ah tuni-in hih munah i gen mah bangin ah, i thulu mah bangin, damna ut hiam i cih mah bangin, tuni-in damna i ut hiam? I lawmte dam ding i deihsak hiam? I lawmte dam ding i deihsak leh ei upna zung thuk kha ni. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni i lawmte adingin ah lawm hoih i suah theih nadingin Jesu mah zuan ni. Halleluiah. Innkuanpihte adingin ah innkuanpih hoih i suah theih nading Jesu zuan ni. In ah U Khai pen ka lawhzawh nai het lo khat om kei zong. Bang hiam cih leh U Khai pen kha lam hi kei maw, tua bel leitung lam hi in ah, U Khai aw, bangbang ahi zongin na kum lah tam ta. Kigen ngeungeu zezen. U Khai aw, bangmah ahi zong na kum lah tam ta, lawm ngaih bek nei sawm lo maw ka cih leh, khatvei in ah bang gen hiam cih leh, ei, hi mai ve. Sia C.K. Khai lah om lai. Sia Kham Khual, Sia Kham Khual le Sia Sangpi amau thum bang om lai. Sia Pite bang om lai hi. Eite ciangciang ah bangmah phamawh lo, om khinkhian zezen na, om khinkhian zezen na ve amah pen. Tua ahih tak ciangah ka cih nading mahmah thei lo. Kei zong lungngaingai, lungngaingai. Tu-in ah Sia Kham Khual le Sia Sangpi in a zi hong nei ta ahih ciangah, nungah Facebook ah, U Khai, lawmte nih nei ta hi, khat bekin sam lai. Halleluiah. Nai mahmah ta hi ve. Amen. In ah tua pen ei lawmta tengin zong thaupan ni. Tua pen bel na khat hi maw. I ciamnuih na cih, i ciamnuih zong hi na cih takpi zong hi. Mimal kim Topa'n a thupha hong pia ta hen aw le, lungdam ei le.